Baengh orn ndorm oc. Ndau wuov gorngv mbuo, ndau wuov daaih taux naaiv nor mbuo bieqc naaiv gu'nyuoz nzengc daaih zueiz jienv gu'nyuoz oc. Ndau wuov mbuo taux ziangh hoc aqv. Baengh orn nyei fai mienh muoz doic? Ndau wuov maaih mv gaengh daauh yietc nzunc leiz-baaix nyei mienh maaih nyei fai ih hnoi? Daauh nzunc. Ndau wuov ih hnoi ndau wuov mbuo buatc ndau wuov goiv mbuo caux zanc mbuo, ninh mbuo i hmuangv. Dauh, meih nyei mbuox heuc nyungc? Meix Zou. Ninh mbuox heuc Meix Zou nor, yiem Alaska. O, duqv huaav wuic baaux nzung wuov haac. Hnangv nor mbuo naaiv haac zipv ninh mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ndau wuov bun mbuo ih hnoi duqv taux naaiv leiz-baaix dorngh daaih buangh doic. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Ziouv gengh longx haic. Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, bun yie mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc muonz jiex yietc muonz, aengx duqv baengh Ziouv nyei baengh orn daaih taux naaiv Ziouv nyei biauv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn zoux leiz-baaix. Tov Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem, bun baengh orn yie mbuo, bun yie mbuo yaac maaih sing-qiex baaux nzung, haih bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yietc zungv jiez sin aqv. Souv jienv mbuo lengc jeiv yie mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh aqv, longx haic bun mbuo, bun mbuo maaih qiex tauv, bun mbuo maaih hmuangv doic, bun mbuo maaih orn-lorqc, bun mbuo maaih Ziouv nyei hnamv bun mbuo aqv. The basic, mbuo mv jangx hungh hec nyei mv baac mbuo jangx taux dongh deix oc, dongh mbuo ndorm muonz qiemx nyei jauv Tin-Hungh bun mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo mingh wuic nyei se ndau wuov maaih ziepc lengh dauh, 16 fai 18 dauh, mv jangx mv kangv ndongc haaix mv baac ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh nyei dauh dauh mingh nzuonx ndongc haaix longx nyei mv benx nyungc. Dih hnyangx maiv dungx gamh nziex. Yie mbuo mingh lengc jeiv ih hnyangx duqv ngongh nyanc, duqv ngongh sen. Ndau wuov mv gaengh haiz jiex mingh wuic duqv ngongh sen nyanc nor, dih hnyangx mv baac mbaang tih maaih yiem mv bei mv baac mv gaengh mbuox mbuo. Yiem mv baac mbuo gunv mbenc jienv oc, 8 hlaax saeng-feix. Put in your calendar, yiem nyei calendar nyei. Liuz mbuo jangx jienv dih hnyangx mbuo mingh juangc jienv. Mbuo buonv-deic maaih benx yietc norm ndau wuov sin juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Lauh lauh ih hnyangx mbuo juangc jienv mbuo yietc zungv mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh juangc jienv oc. Hnangv zinh ndaangc mbuo jorm deix feix hmz baeqv dauh nor mingh wuic nyungc oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnyangx nyei wuov houv dauh heuc wuov Meiv Gan haaix dauh aqv. Liuz nor bun mbuo jangx jienv ndau wuov mbuo nyei da'yietv naaic gan Ziouv Yesu. Nzunc baav mbuo sienx Tin-Hungh lauh daaih mbuo zungv la'kuqv nyei aqv. Mbuo mingh gan ganh nyungc jauv, mbuo ganh mbuo oix nyei jauv personal wuov oc. Dongh haaix nyungc mbienc, haaix nyungc hec, haaix nyungc horngh hec taux baamh gen ninh mbuo mingh gan deix. Mv baac norm houv dauh yiem wuic mbuo gan Ziouv Yesu benx da'yietv oc. Mv gan deic nyungc nyei oc. Yiem diuh nzung, daaux diuh nzung mbuo baaux oc, njang-laangc nyei jiu-baang oc, whole church. Lengc jeiv mbuo ganh, mbuo benx wuov njang-laangc nyei jiu-baang hnangv Ging-Sou mbuox mbuo benx njang, benx njang bun ganh dauh nyei njang-laangc jiu-baang mbuo juangc jienv baaux aqv. njang-laangc, maaih njang-laangc jiu-baang buangh Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh Ziouv Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc oc. Maaih njang-laangc jiu-baang buangh Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh Ziouv Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang oc, buangv nzengc Singx Lingh oc, baaux mv diuh nzung oc. Yie ceng meih nyei mbuox. Ziouv, Ziouv, yie hnyouv hnamv haic, yaac leih duqv meih nqox haic. Mv baac meih nyei hnamv bun yie maiv goiv yienc. Ziouv, yie gueic njiec ndaauv, buangh nzengc mbuo horngh gamh nziex. Yie ndongc gorngv daaih nyei jaaix haic nyei mbuox. Ceng meih nyei mbuox nyungc oc. Ceng meih nyei mbuox. Daaih meih. Yehowa. Hlang jiex wuov dauh. Hlang jiex wuov dauh. Nangh daaih nyei yungh, orn hnyouv nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei hnyouv nyungc oix nyungc oc. Ziouv nyei hnyouv nyungc oix, buangh nzengc Singx Lingh nyei dongh. Yie ziangh se weic, yie ziangh se weic mbuo zaangc nyei Ziouv. Oix goiv yie nyei hnyouv, bun yie hnamv meih nzengc hnyouv. Bun dangh nyei hungh, ziex dauh meih nyei hungh fim. Ceng meih nyei mbuox. Ceng meih nyei mbuox. Cing-nzengc nyei mbuox. Cing-nzengc nyei mbuox. Hlang jiex. Hlang jiex wuov dauh, nangh daaih nyei yungh, orn hnyouv nyei Ziouv Tin-Hungh. Ceng meih nyei mbuox. Ceng meih nyei mbuox. Cing-nzengc nyei mbuox. Yehowa Elohim. Hlang jiex wuov dauh, nangh daaih nyei yungh, orn hnyouv nyei Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Ceng meih nyei Ziouv nyei mbuox, bun mbuo zuqc leiz jienv norm ziangh hoc mbuo fongc horc, norm ziangh hoc mbuo mbenc meih hnyouv fongc horc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo Ziouv Zaangc Diex, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv hnamv yie mbuo. Ziouv njiec baamh gen weic yie mbuo. Meih yiem tin-dorngh kuh yiem kuh nyanc, mv baac meih njiec naaiv weic hnamv yie mbuo, Ziouv aac. Za'gengh longx haic, Ziouv aac. Ih ndorm bun mbuo jangx taux fih hnangv nyei, hnangv Ziouv siev meih nyei maengc, siev meih kuh yiem nyei dorngx, hnangv yie mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, siev ziex nyungc njiec weic yie mbuo, weic oix njoux yie mbuo, weic hnamv yie mbuo. Ziouv, ih ndorm yie mbuo fongc horc. Yie jangx taux Tin-Hungh nyei en bun Ziouv Yesu njiec daaih baamh gen weic hnamv yie mbuo, yie jangx jienv hnamv ganh dauh, jangx taux ganh dauh, weic taux ganh dauh nyungc Ziouv aac. Ih ndorm yie mbuo a'hneiv nyei fongc horc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. A'hneiv nyei fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziux njang oc, mbuo benx njang nyei mienh. Ziux njang se Yesu paaiv nyei mingh, Ziouv heuc meih muangx longx, koi zuqc hnangv dangh ziux njang, bun lungh ndiev mienh weic meih zoux nyei kuv sic. Meih ceng mbuo nyei Tin-Hungh, daaih ziepc Yesu nyei njang. Ziux njang oix zuqc, ziux njang oix zuqc ei nzengc Ging-Sou, maiv zeiz ei ganh hnyouv, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Zueiz Singx Lingh dorh, weic zuqc Ging-Sou donx mbuo, dauh dauh mienh zoux nyei zuiz, ginv ganh oix zuqc ndaangc dorngx. Ziux njang, ziux njang, maiv zeiz beiv zaangc hnyouv njuonv, zorqv beiv zaangc nzueic nyei, mv baac baac ziux hnyouv pien. Waac ndongc haaix ganh, zoux zoux orqv noic fingx sic, oix zuqc buangh nzengc waaic sic, cingx haih zoux Ziouv nyei njang. Ziux njang, baeqc mienh hnamv Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnamv muangx doic, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnamv auv hnamv nqox, zoux sic bun cing zien nyei. Naaiv nyungc mbuo nyei se bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Ziux njang oc, da'yietv hnamv Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo buatc mbuo nyei maengc, mienh muoz-doic fai mbuo nyei fu'jueiv fai oc, hnangv gorngv mbuo buatc mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh benx da'yietv nor, mbuo benx ziux njang oc. Bun mbuo hmuangv doic fai ga'nyiec nyei oc. Bun mbuo jiez sin daaih baaux ka'laaix diuc nzung oc. Ziouv aac, yie haiz meih ih hnoi oc. Ziouv aac, yie haiz meih ih hnoi yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv yiem naaiv haiz liuz mv baac yiem mbuo nyei maengc ndorm muonc mbuo jangx jienv oc. Mv gunv mbuo zoux gong oc, mingh zoux gong yie haiz oc, mbuo nyei maengc always zanc-zanc hnangv nyei oc, benx ziux njang hnamv Ziouv Yesu nyei oc. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv aac, yie haiz. Ziouv aac, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih yaac fungx meih nyei maengc. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Tov bun Ziouv nyei hnyouv oc, da'nyeic. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daic oc. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac. Yie ziangh weic gorngv waac, yie juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic longc nzengc. Bun mbuo baaux nzunc Ziouv, yie haiz meih ih hnoi nyungc aqv. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Mbuox Ziouv, mbuo ziangh weic baaux ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Haa^le^lu^yaa. Mbuo zueiz njiec duqv norm ziangh hoc mbuo mbenc mbuo hnyouv muangx Ging-Sou waac oc, donv mbuo hnyouv oc, bun mbuo hnangv nor benx ziux njang nyei mienh, benx wuov hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo mbenc jienv mbuo hnyouv oc. Baengh orn ndorm bun taux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz. Ih ndorm mv daan buatc mba'hnoi ziux njang, yie mv gorngv nyutc nzueic, gorngv hnangv nor se gorngv zuqc yie ganh, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix yie hnangv haaix, yie hnangv wuov. Mv baac buatc mienh muoz ih ndorm aengx da'nqaang nzuonx daaih caux jienv zoux leiz-baaix buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv se ih ndorm se mv zeiz yie taan Ging-Sou, naaiv wuov njiec taan Ging-Sou, mv baac oix caux jienv mbuo jiu-baang a'hneiv norm qangx. Ih ndorm mbuo oix caux jienv yietc doix mienh zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh duqv juix fuqv njiec yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo duqv dauh sieqv. Liuz aeqv, nqa'haav Tin-Hungh aengx juix fuqv bun ninh mbuo aengx duqv da'nyeic dauh sieqv. Mv dauh sieqv duqv maaih maengc cuotv seix yiem norm baamh gen, bieqc zanc jien caux goiv nquenc mbuo i hmuangv nyei maengc. Zanc orn, tov zuiz meih. Wuov nyei, yie nyei coffee maiv nangc henv, ndau zuqc maaih dorngx guaix coffee duqv. Mv guaix ganh mungh ndorm. Fiev jienv naaiv nyei mv baac gorngv ndau wuov gorngv dorngc, tov zuiz. Meih mv dungx baatc yie oc, yie jomc nyei, yie mv maaih nyaanh baatc yie nor yie kouv aqv. Yie gorngv nzunc haaix dauh aqv, zungv ninh nyei cuotv seix hnoi mv baac yie gorngv ninh nyei nzuonx seix hnoi nor aqv. Mv dauh naaiv gengh zic duqv baatc aqv. Oc, ninh cuotv seix hnoi mbuo houc ninh gorngv ninh nzuonx seix hnoi naaic, uv, gengh dorngc dingc aqv. Mbuo mienh naaiv gengh maiv kuh gox, gox daaih naaic gengh maaih camv nyungc haic, maiv lamh longc, ndau wuov maaih camv nyungc mungh ndongv haic. Hnangv naaic, 11 hlaax 26, 2020, duqv yietc hnyangx lengh deix, Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux Yauh Eix. M'nziex mbuo zungv haiz jiex norm mbuox, ndau wuov, zanc nyei mbuox, domh mienh mbuox heuc Yauh Eix. Yie gorngv kuh muangx gau. Njiec Yauh Eix caux Goiv ninh mbuo i hmuangv nyei maengc. Liuz nor weic COVID la'nyauv mbuo caux camv nyungc jauv-louc daaih, ninh mbuo jiu tong caux yie nyei mv baac ziangh hoc mv haih puix nor mv duqv tengx ninh mbuo fongc horc mv dorh gu'nguaaz bun Tin-Hungh. Hnangv nor jiex daaih wuov yie mbuo duqv hoqc deix mangc deix taux Ging-Sou taux fongc horc gu'nguaaz nyei jauv. Liuz ih hnoi cingx daaih oix maaih buonc taux jienv jiu-baang a'hneiv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv nor mbuo fongc horc gu'nguaaz nyei ziangh hoc mbuo maaih ziex yiemc Ging-Sou caux nyungc zeiv caux fangx zeiv bun mbuo. Dongh wuov mbuo benx jiex domh mienh wuov deix mbuo duqv hiuv duqv haiz mv deix Ging-Sou. Maaih deix aav lamh deix benx maa fai ndau wuov nyei mv lauh haih duqv gu'nguaaz nor, mbuo haih buatc taux Ging-Sou nyei waac dorh mbuo yiem fongc horc gu'nguaaz bun Tin-Hungh. Yie dorh mbuo mangc taux biaa norm fangx zeiv fai dorh biaa norm zor, biaa norm nzih, tengx bun mbuo hungh heic nyei jangx taux fongc horc gu'nguaaz. Da'yietv, zieqv duqv gu'nguaaz benx Tin-Hungh nyei fuqv. Da'nyeic, zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Da'faam, ziangh zien benx domh mienh bun zipv daaih nyei fuqv fai bun gu'nguaaz. Da'feix norm zor, zorng-mbenc bun gu'nguaaz. Da'hmz norm zor, ziux goux gu'nguaaz nyei sin, hnyouv caux lingh wuonh wangc siangx nyei jauv. Dorh biaa norm zor hungh heic bun mbuo jangx. Da'yietv norm zor, zieqv duqv gu'nguaaz benx Tin-Hungh nyei fuqv. Singx Nzung Sou 127 zaang da'faam yiemc gorngv, Naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc, yungz daaih nyei fu'jueiv benx ninh nyei zingh nyeic. Hnangv nor, Tin-Hungh bun daaih nyei dauh dauh fu'jueiv maaih maengc cuotv seix yiem baamh gen naaiv benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Weic zuqc maaih deix oix benx maa yaac maiv haih noic mv duqv benx. Maaih deix benx, maaih sin faaux daaih yaac maiv haih noic mv duqv gu'nguaaz yungz. Hnangv nor, maaih sin daaih haih yungz duqv gu'nguaaz cuotv daaih gengh benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Singx Nzung Sou 137, 13 zaang gorngv, Meih zeix yie yiem gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc. Yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih. Hnangv naaic, yiem maa nyei ga'sie, mbuo nyei mbungv 200 lengh hlamx mbungv Tin-Hungh gapv daaih. Mbuo nyei jaan, mbuo nyei orv, mbuo nyei ndopv nyungc-nyungc yiem gu'nyuoz buonv-sin Tin-Hungh ganh gapv daaih. Da'nyeic norm zor, zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Maiv nqemh, maiv zoux doqc, caux maaih laengz zingh nyei hnyouv. Maaih deix Tin-Hungh bun fuqv ninh mbuo, ninh mbuo mv oix longc. Ninh mbuo dorh mingh guangc. Ninh mbuo laanh zanc-zanc nyei, maiv ziux goux longx Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv nor, da'nyeic norm zor, Tin-Hungh bun fuqv buangv hnyouv buangv eix nyei zipv daaih, mv dungx nqemh. Benx dorn yaac baac, benx sieqv yaac baac, mv gunv maaih deix mbuo oix longc dorn kungx duqv sieqv, maaih deix kungx ndo wuov nyei, duqv ndo wuov nyei sieqv oix longc dorn yaac maaih. Mv gunv hnangv haaix nor, ndo wuov nyei benx Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo a'hneiv nyei zipv ninh mbuo bangc Tin-Hungh dorh ziux goux gu'nguaaz mingh. Lugaa Sou 18 zaang 15 mingh taux 16 yiemc gorngv, Maaih deix mienh yaac dorh ninh mbuo nyei fu'jueiv daaih oix Yesu maan. Sai-gorx mbuo buatc mienh camv hnangv naaiv nor zoux, sai-gorx mbuo ziouc gorngv ninh mbuo aqv. Mv baac Yesu, leiz se sai-gorx mbuo gorngv ninh mbuo, sai-gorx mbuo ngopv ninh mbuo, maiv dungx dorh gu'nguaaz daaih nyauv Yesu, bun Yesu zunh doz, bun Yesu taan Ging-Sou, bun Yesu njaaux yie mbuo, zoux haaix nyungc dorh deix gu'nguaaz daaih nyauv Yesu laeh? Liuz mv baac Yesu buatc, Yesu hiuv, 16 yiemc. Mv baac Yesu heuc fu'jueiv daaih. Ninh gorngv, Gunv bun fu'jueiv daaih lorz yie, maiv dungx laanh ninh mbuo saa, weic zuqc haaix dauh longc Tin-Hungh zoux Ziouv ginv ninh mbuo se hnangv naaiv deix fu'jueiv nor. Mbuo buatc Yesu hnamv fu'jueiv. Baamh mienh pou-tong nor, mbuo mv oix bun fu'jueiv mingh nyauv domh mienh nyei gong. Mv baac Yesu gorngv, maiv dungx laanh deix fu'jueiv, bun ninh mbuo daaih lorz yie. Mbuo yaac buatc Yesu hnamv fu'jueiv, daux gaux weic fu'jueiv, qam fu'jueiv, ndo wuov nyei maan jienv fu'jueiv, buang waac ceix fuqv bun ninh mbuo. Hnangv nor mbuo cingx daaih oix zuqc maiv dungx nqemh. Yesu maiv nqemh fu'jueiv. Mbuo benx domh mienh nyei mienh, mbuo mv dungx nqemh mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv. Mv gunv ninh cuotv seix daaih maaih deix waaic fangx, hnangv janx waac gorngv handicap. Ninh cuotv seix daaih maaih deix maaih nyungc baav maiv doix-diuc, nqorngv-famv zoux gong mv doix-diuc. Mv gunv hnangv haaix nor, benx mbuo nyei buonc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo dorh goux taux mv dauh gu'nguaaz hlo, maiv dungx nqemh Tin-Hungh nyei fuqv. Da'faam norm zor, ziangh zien benx domh mienh bun gu'nguaaz. Yie hnangv nor gorngv, se mv zeiz gorngv ndo wuov nyei zanc mbuo i hmuangv mv zeiz ziangh zien nyei domh mienh. Yie buatc ninh mbuo ziangh zien gau. Yie buatc ndo wuov nyei zanc nyei sieqv yaac hnamv ninh, ninh hlorpv jienv qam jienv caux zeiz mv daan yiem naaiv la'kuotv aengx qam jienv ninh nyei jaang. Yaac buatc ninh mbuo dorh duqv gu'nguaaz longx gau, buatc ninh mbuo i hmuangv gengh ndo wuov ziangh zien nyei benx domh mienh. Mv baac maaih dauh baav domh mienh aah, maiv ziangh zien. Dorh fu'jueiv cuotv seix daaih hnangv, bun fu'jueiv lorngh lorngh dorngh dorngc nyei, bun fu'jueiv ndorpc ndorpc lorqc lorqc nyei kouv gau, bun deix ga'naaiv nyanc deix, ndo wuov kuei deix, liuc leiz deix, maiv liuc deix, maaih deix naaic kungx bun maa liuc leiz hnangv. Die dorh gu'nguaaz cuotv seix daaih hnangv, zanc naaic maiv zoux yietc nyungc nyungc, yietc zungv bun maa liuc leiz nzengc. Naaiv maiv ziangh zien. Maiv ziangh zien. Ziangh zien naaic i hmuangv juangc jienv ndo wuov liuc leiz. Mbuo mangc Ging-Sou. Ging-Sou yiem Nzamc Leiz-Latc 11 zaang 19 taux 21 yiemc hnangv nor gorngv, Oix zuqc njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix waac. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, oix zuqc buih jienv yiem, yaac oix zuqc fiev jienv meih mbuo nyei biauv nyei gaengh-zouc caux meih mbuo nyei laatc gaengh, weic bun ninh mbuo caux meih mbuo nyei zeiv-fun nyei hnoi-nyieqc yiem Ziouv Yesu houv jienv laengz bun meih mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung ziouc duqv nyutc zeiv ndaauv, ndongc lungh yiem ndau-beih gu'nguaaic lauh. Se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh, mbuo zorqv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei leiz daaih juix bun mbuo fu'jueiv, njaaux njiec mbuo fu'jueiv nor, Tin-Hungh oix ceix fuqv njiec naaic biauv mienh. Liuz aengx yiem fu'jueiv njiec yietc doic jiex yietc doic, maaih siouc nyuonh ndaauv, ziangh maengc yiem baamh gen, ziangh duqv lauh ziangh duqv ndaauv. Mv maaih sic liuz aeqv, mv zuqc jamv mbuo nyei ziangh maengc nangv njiec. Hnangv nor, naaiv benx domh mienh nyei gong-bou, oix zuqc njaaux Ging-Sou nyei waac, njaaux Ging-Sou nyei leiz bun fu'jueiv. Liuz mv daan njaaux hnangv, mbuo ganh yaac oix zuqc ziangh naaic nyungc maengc bun fu'jueiv buatc. Fu'jueiv oix hiuv duqv domh Tin-Hungh hnamv ninh mbuo fai mv hnamv ninh mbuo, se yiem deix domh mienh hnangv haaix nor hinc hnamv bun ninh mbuo. Fu'jueiv haih buatc Tin-Hungh nyei korv-lienh bun taux ninh mbuo, yiem deix ninh mbuo buatc domh mienh hnangv haaix nor korv-lienh ninh mbuo. Yietc zungv faix nyei ziangh hoc fu'jueiv mangc domh mienh diex maac zuotc daaih nyei jauv, tengx ninh mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh dongh haaix dauh, taux ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo ganh hoqc hiuv. Da'feix norm zor se zorng-mbenc bun gu'nguaaz, zorng-mbenc bun gu'nguaaz. Da'yietv Ti^mo^tai da'hmz zaang da'betv yiemc gorngv, se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv goux ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc zien doz aqv. Ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Yesu nyei mienh. Hnangv nor, mbuo nyei buonc, mbuo oix zuqc zorng-mbenc bun fu'jueiv, zorng-mbenc nyanc hopv, zorng-mbenc lui-houx, zorng-mbenc hoqc hiuv nyei jauv, zorng-mbenc ninh mbuo sin zaangc qiemx zuqc nyei, bun ninh mbuo haih longc duqv horpc. Ih jaax hnoi maaih camv nyungc haih yuoqc fu'jueiv nyei hnyouv zoux bun fu'jueiv waaic. Domh mienh diex maac benx fu'jueiv nyei daauh dauh fin-saeng yiem biauv gu'nyuoz. Hnangv nor, naaiv benx mbuo nyei gong, oix zuqc zorng-mbenc. Liuz aengx borqv jienv mingh Nzamc Leiz-Latc da'luoqc zaang da'luoqc mingh taux da'juov yiemc yaac hnangv nor mbuox mbuo, Yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix leiz oix zuqc longc hnyouv jangx jienv, oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Da'betv yiemc, oix zuqc zorqv naaiv deix leiz kou jienv meih mbuo nyei buoz, yaac nyatv jienv ninh mbuo nyei biorngh zoux jangx-hoc. Da'juov yiemc, yaac oix zuqc fiev jienv meih mbuo nyei biauv nyei gaengh zouc caux meih mbuo nyei laatc gaengh. Bun cing gorngv fu'jueiv oix haiz Tin-Hungh nyei zien leiz, oix zuqc haiz yiem biauv, yiem ting, yiem nyanc hnaangx dorngx, yiem caengh dangx, yiem horngc naamh, yiem sa'bung, yiem haaix norm dorngx naaic, fu'jueiv oix zuqc haiz longx nyei njaaux, longx nyei nyungc zeiv, longx nyei dorh ninh mbuo yiem biauv gu'nyuoz cuotv wuov naah mingh yaac fih hnangv nyei, maaih yietc nyeic nyei njaaux, maaih yietc nyeic nyei dorh bun mbuo fu'jueiv buatc domh mienh benx kuv nyungc zeiv. Nqa'haav laai norm zor, da'hmz norm zor, ziux goux gu'nguaaz nyei sin, gu'nguaaz nyei hnyouv caux gu'nguaaz nyei lingh wuonh, bun nyungc-nyungc maaih doix-diuc caux wangc siangx. Cong-Mengh Sou 22 zaang da'luoqc yiemc, njaaux fu'jueiv gan ninh horpc zuqc yangh nyei jauv, gox daaih ninh ziouc maiv leih nqoi. Faix nyei mbuo njaaux, dinh hnoi hlo daaih maaih ziex nyungc maiv haih zaangv duqv ninh nyei hnyouv, mv baac Ging-Sou nyei waac haih zaangv duqv ninh nyei hnyouv. Ging-Sou nyei waac tengx ninh haih goux ninh nyei maengc. Ko^lo^si da'faam zaang 21 yiemc, zoux die nyei mienh aah! Mv zeiz waac hnangv jaax gauh hniev ndau wuov zoux bun die nyei mienh. Zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv nzauh heix ninh mbuo hnyouv namx. Maaih deix domh mienh zoux sic mv ziangh horngh cuoqv fu'jueiv qiex jiez, maiv hnamv maa, zoux doqc bun maa, nzorng maa, hopv diuv nquin daaih mborqv maa, hemx maa, zoux ziex nyungc zoux bun fu'jueiv qiex jiez. Hlo daaih ninh mbuo qiex jiez gau, mv buangv hnyouv, weic mv buangv hnyouv ganh zoux bun ninh mbuo longc ga'qiex mingh yiem dorngc nyei jauv maaih ziex nyungc, weic domh mienh maiv maaih jaa daaux, weic domh mienh mv maaih yietc nyeic dorh fu'jueiv, zoux bun fu'jueiv hlo daaih yiem ih jaax hnoi waaic, yiem lungh ndiev yiem seix zaangc waaic camv. Hnangv nor Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv oix zuqc goux longx, oix zuqc zorng-mbenc bun mbuo nyei fu'jueiv dongh faix nyei ziangh hoc. Liuz aeqv, setv mueiz daaih benx yie zorqv meih mbuo i hmuangv nyei waac hnangv nor, wuov goiv caux jienv zanc meih mbuo dorh gu'nguaaz faaux. Haiz oix heuc meih nyei domh mienh mbuox heuc Yauh Eix, mv baac nza'heix heuc mv nzoih fai heuc mv nzuonx, mbuo tengx jienv jangx oc. Gengh nzueic haic yietc biauv mienh. Ndau wuov nyei jangx zuqc wuov zanc mv gaengh maaih faix wuov dauh, mbuo dorh jienv ndau wuov sieqv hlo caux jienv mingh koi wuic yiem Việt Nam mingh koi cai-doix wuic. Gengh buatc ndau wuov hmuangv doic juangc jienv fu-sux Tin-Hungh za'gengh nzueic haic. Hnangv nor yie duqv doqc Ging-Sou nyei waac camv kang nyei. Liuz nor yie setv mueiz yie oix zorqv ndau wuov nyei, oix zorqv meih mbuo nyei domh mienh nyei waac weic zuqc mbuo fongc horc gu'nguaaz jienv zien nor mbuo liemh jienv domh mienh fongc horc weic zuqc fu'jueiv faix nyei ninh ganh mv haih goux ninh ganh, ninh mv haih dorh ninh ganh. Oix zuqc domh mienh dorh, oix zuqc domh mienh goux. Hnangv nor cingx daaih oix zuqc zorqv domh mienh nyei waac. Hnangv nor yie tov juix i yiemc Ging-Sou bun zanc caux goiv liuz zorqv mbuo nyei waac liuz yie daux gaux weic gu'nguaaz. Ging-Sou yiem Matv^taai 18 zaang da'10 yiemc. So I'm charging you both with these two scriptures. Da'yietv, oix zuqc faix fim. Oix zuqc faix fim, maiv dungx mangc piex yietc dauh naaiv deix faix nyei fu'jueiv. Yie mbuox meih mbuo, naaiv deix fu'jueiv nyei fin-mienh yiem tin-dorngh zanc-zanc yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien. Haaix zanc mbuo neglect mbuo nyei fu'jueiv, haaix zanc mbuo zoux doqc zoux dorngc mbuo nyei fu'jueiv, fu'jueiv nyei fin-mienh dongh mangc jienv ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo wuov, ninh mbuo faaux tin-dorngh mingh gox Tin-Hungh. Benx die benx maa nyei mienh, mbuo oix zuqc faix fim goux longx mbuo nyei fu'jueiv, mv dungx bun fu'jueiv nyei fin-mienh faaux mingh gox Tin-Hungh weic mbuo zoux mv benx nyei jauv, weic mbuo zoux mv ziangh horngh fai weic mbuo kuei zuqc mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv naaic Ging-Sou nyei waac maaih jienv haic, yaac maaih ndau wuov nyei longc jienv haic nyei dorngx dauh mbuox mbuo. Da'nyeic yiemc Ging-Sou, second scriptures that I'm charging both of you is in Ephesians 6:4. Da'nyeic se yiem E^fe^so da'6 zaang da'4 yiemc. Zoux die nyei mienh aah! Mv baac mbuo yaac haih gorngv zoux die zoux maa nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Naaiv se benx i yiemc Ging-Sou, dongh wuov yie oix juix njiec bun meih mbuo. Hnangv naaic, ndau wuov nyei zanc caux goiv, meih mbuo i hmuangv laengz ei jienv naaiv deix i yiemc Ging-Sou zoux nyei fai? Mbuo baamh mienh mbuo mv haih zoux mv duqv dunh yunh, mv baac mbuo haih bangc Singx Lingh, bangc Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo benx longx jiex nyei die, longx jiex nyei maa, bun mbuo nyei gu'nguaaz. Mbuo laengz nyei fai? Aamen. Yie hiuv duqv mbuo laengz nyei. Mv baac nor ndau wuov nyei, ei naaiv mbuo Ging-Sou mbuo doqc daaih juangc jienv muangx liuz, mbuo maaih zorng-zengx camv nyei. Hnangv nor, hnamv daaih ninh maiv nqemh yie. Ninh haiz yie mv ndaang hnangv ninh nyei maa. Mbuo gengh mv maaih haaix dauh ndaang ndongc gu'nguaaz nyei maa bun gu'nguaaz. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun Keilani maaih maengc cuotv seix yiem norm lungh ndiev. Tin-Hungh ganh gapv ninh nyei sin zaangc, ninh nyei mbungv, mbungv-qorng, ninh nyei ndopv, ninh nyei orv, gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc nqorngv-famv, ziangh maengc Tin-Hungh ganh gapv, Tin-Hungh ganh juix Tin-Hungh nyei fuqv njiec bun zanc caux goiv, bun ninh mbuo haih dorh wuov dauh gu'nguaaz hlo daaih. Gu'nguaaz yaac nzueic, gu'nguaaz yaac guai, gu'nguaaz yaac muangx waac hungh hec bun domh mienh dorh. Ziouv Tin-Hungh aac, gauh longc jienv jiex se yie mbuo oix fungx ninh nyei maengc, fungx ninh nyei hnyouv bun Ziouv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh beu goux jienv wuov dauh gu'nguaaz, bun ninh maaih buonv-sin wangc siangx. Mv gunv baamh gen haih maaih ziex nyungc baengc haih hoic ninh nyei buonv-sin kouv, haih hoic ninh nyei buonv-sin mau njiec, tov Ziouv tengx jienv ninh nyei buonv-sin wangc siangx. Da'nyeic daaih tov Ziouv Tin-Hungh goux jienv ninh nyei nqorngv-famv, hoqc hiuv nyei jauv, bun Ziouv nyei zien leiz haih bieqc ninh nyei maengc, bun ninh hoqc hiuv nyei ziangh hoc duqv Ging-Sou nyei waac zanc bieqc camv-camv nyei. Haaix zanc baamh gen njaaux maiv zuqc nyei jauv jaav nyei, bun ninh maaih kuv nyungc zeiv, maaih kuv gorn-ndoqv doix-dekc taux jaav leiz oc. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo i hmuangv, tengx jienv goiv caux zanc. ninh mbuo yaac gengh benx hnamv fu'jueiv haic nyei domh mienh, mv baac maaih qangx ninh mbuo mau, maaih qangx ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh yuonx jauv dorh jauv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh beu goux jienv naaiv biauv mienh, puangv jienv naaiv biauv mienh, bun ninh mbuo hinc kuv nyungc zeiv bun ganh dauh zuotc oc. Laengz zingh haic meih, bangc meih, kaux meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv oc. Aengx baengh ndorm orn yietc nzunc orqc. Wuov mbuo ih hnoi longc ziangh hoc lauh deix nyei, mv baac mv dungx huaang oc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se yiem wuov Te^saa^lo^ni^gaa Ging-Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc ndaauv nyei. Wuov, hnamv daaih meih mbuo hnyouv yaac mv sie lorqc, mv hitv nor. Gorngv taux mbuo nyei ih hnoi hoc-dauh mbuo gorngv taux ndo wuov oix ging jienv hnyouv, oix zuqc ging jienv hnyouv. Ih jaax hnoi gengh jienv haic aqv. Mbuo buatc lungh ndiev faanv lunc, COVID baengc faanv lunc lungh ndiev hoic mbuo oix zuqc guon leiz-baaix dorngh. Mv baac COVID leih mbuo, COVID maiv henv aqv, borngz mbuo maiv hingh aqv. Liuz mbuo laaic duqv longx aqv, baengh orn aqv. Mv baac aengx mborqv jaax faanv lunc lungh ndiev, mbenc jienv meih oix hoic yie, hoic meih, aengx cuotv daaih. Mbuo buatc TV yaac aengx buatc zanc-zanc show cuotv wuov nyungc ga'naaiv butv ziangh zueih baengc wuov, cuotv daaih ndo wuov yiem horqc dorngh maaih aqv, camv aqv. Hnangv nor, mbuo hiuv duqv yiem naaiv seix zaangc maiv haih taaih baengh aqv. Nduqc nyungc mbuo oix taaih baengh se zuov jienv Ziouv Yesu daaih dorh mbuo. Ziouv Yesu daaih dorh mbuo naaic, mbuo oix zuqc ging hnyouv, mv dungx hnangv zinh ndaangc Noyaa nyei lungh ndiev wuov, gorngv njien-youh taaih baengh aqv, zoux cin-jaa bungx sieqv, hopv diuv nyanc orv mbiouh mbiouh, njien-youh haic. Mv baac Noyaa gorngv, Tin-Hungh mbuox Noyaa gapv nzangv. Mv baac Noyaa mingh zunh doz bun ninh mbuo muangx gapv nzangv, ninh mbuo oix kuh jatv haic, hngongx haic dauh ong aac. Ndongc naaiv yuoqv summer time mv baac gorngv heuc gapv nzangv, ninh mbuo mv sienx orqc. Hnangv nor ninh mbuo nqa'haav wuom yiemx lungh ndiev wuov, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun zutc nzengc orqc, zengc Noyaa nyei hmuangv doic, aengx hiaangx daaih taux ih zanc taux mbuo. Mbuo hiuv duqv mv nzunc Ziouv Yesu ninh aengx oix da'nqaang daaih dorh mbuo. Mbuo oix zuqc ging hnyouv, ging hnyouv zuov jienv. Mbuo oix zuqc gan Yesu, hnangv mbuo mingh hoc dauh wuic nor, meih gan haaix dauh? Meih gan baamh gen fai? Gorngv meih gan baamh gen nor, meih oix zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Hnangv nor Ging-Sou hnangv nor gorngv. Gorngv meih gan Ziouv Yesu nor, meih duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo oix hoqc taux naaiv Te^saa^lo^ni^gaa Ging-Sou. Ninh njaaux taux mbuo hnangv nor, mbuo hiuv mi'aqv nyungc. Ging-Sou gorngv mv zuqc fiev aqv. Baulo gorngv, Ziouv Yesu daaih hnangv janx-zaqc nor, mv zuqc fiev aqv, mbuo ganh hiuv mi'aqv. Hiuv mingh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Oix zuqc ging hnyouv zuov. Hnangv nor, hnangv nor mbuo mangc Te^saa^lo^ni^gaa oc. Yie oix doqc da'yietv mingh taux 11, doqc dorng mingh mbuo mangc aengx da'nqaang daaih nduov wuov mangc muonc orqc. Zuangx gorx-youz aac, gorngv taux naaiv deix sic, haaix norm ziangh hoc, haaix norm nyutc zeiv oix cuotv, maiv zuqc fiev mbuox meih mbuo. Da'nyeic yiemc, weic zuqc meih mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. Da'faam, zuangx mienh gorngv, Taaih baengh aqv loh! Maiv zuqc gamh nziex aqv. Wuov zanc ninh mbuo ziouc yiem liemh zeih zuqc mietc, hnangv m'sieqv dorn liemh zeih mun gu'nguaaz nor, maiv haih biaux maiv ndutv. Da'feix, gorx-youz aac, meih mbuo maiv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz. Hnangv naaic, wuov norm hnoi maiv horpc zuqc taux hnangv janx-zaqc daaih wuov nor. Da'hmz, meih mbuo yietc zungv zoux yiem njang nyei mienh, yaac guei lungh hnoi zanc. Mbuo maiv zeiz guei lungh muonz zanc fai zoux yiem hmuangx nyei mienh. Da'luoqc, hnangv naaic, mbuo maiv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh. Oix zuqc ging jienv hnyouv gunv jienv ganh. Da'cietv, weic zuqc bueix m'njormh nyei mienh se lungh muonz zanc m'njormh, diuv nquin nyei mienh lungh muonz zanc nquin. Da'betv, mv baac mbuo guei lungh hnoi zanc ziouc oix zuqc gunv duqv ganh, oix zuqc longc sienx Yesu nyei hnyouv caux hnamv mienh nyei hnyouv zoux hlieqv-jaapv, buang jienv la'kuotv, yaac oix zuqc maaih lamh hnamv oix duqv njoux weic zoux hlieqv-muoc ndongx jienv. Da'juov, Tin-Hungh ginv mbuo daaih maiv zeiz weic oix bun mbuo zoux, zuqc ninh nouz. Ninh oix bun mbuo kaux Ziouv Yesu duqv njoux. Da'10, Giduc weic mbuo daic hnangv naaic ninh aengx daaih wuov zanc, maiv gunv mbuo ziangh fai daic mingh, ninh oix bun mbuo caux ninh yiem. 11, weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Aengx borqv yiemc wuov Fi^lipv^poi, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Nor wuov kang mv gorngv aqv, mbuo da'nqaang mingh, da'nqaang mingh mangc yiem da'yietv wuov, da'yietv yiemc wuov, benx da'yietv mingh taux da'faam se yietc norm hoc-dauh. Yiem da'feix mingh taux da'cietv yaac benx yietc norm hoc-dauh. Da'betv mingh taux wuov da'10 yietc norm hoc-dauh. Hnangv nor 11 aengx borqv mingh maaih yietc norm hoc-dauh. Hnangv nor yie oix gorngv yiem naaiv da'yietv taux da'faam naaiv, da'yietv taux da'faam naaiv se mbuo longc benx oix zuqc ging jienv hnyouv, ging jienv hnyouv nyei jauv. Gorngv, zuangx gorx-youz aac, hnangv naaic, zuangx gorx-youz aac, gorngv taux naaiv deix sic haaix norm ziangh hoc, haaix norm nyutc zeiv oix cuotv, maiv zuqc fiev mbuox meih mbuo. Hnangv nor mbuo daux gaux dangh. Ziouv aac, Ziouv, yie ih zanc oix daux gaux weic mv deix Ging-Sou naaiv. Tov Ziouv Yesu yaac bun Singx Lingh yiem nyei hnyouv, bun yie ganh yaac mengh baeqc, bun yie haih gorngv duqv mengh nyei. Tov Tin-Hungh yaac tengx muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv. Tov Ziouv Yesu caux yie mbuo dongh yiem, tengx yie mbuo maaih orn-lorqc baengh orn muangx mv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo zorqv yie mbuo qiemx nyei fungx bun Tin-Hungh. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, mbuo, zuangx gorx-youz aac, nor ninh gorngv, Baulo gorngv, gorngv taux naaiv deix sic haaix norm ziangh hoc, haaix norm nyutc zeiv oix cuotv, maiv zuqc fiev. Hnangv nor naaic mbuo zoux nyungc ga'naaiv hnangv nor gorngv, deix nyutc zeiv, deix ziangh hoc mbuo ninh mv zuqc fiev mbuox. Se weic zuqc mbuo hiuv mi'aqv nyei, Ziouv Yesu daaih naaic hnangv janx-zaqc nor. Mv baac gorngv meih hnamv Tin-Hungh, gorngv meih muangx Tin-Hungh nyei waac haiz liuz meih ei jienv zoux nor, meih ging jienv hnyouv nor, se maiv hnangv janx-zaqc. Meih haaix zanc yaac ging jienv hnyouv naaic, ninh daaih naaic meih daaih hiuv nyei nyungc. Ninh haaix zanc daaih naaic meih hiuv nyei nyungc. Hnangv nor naaic wuov mbuo buatc taux Ziouv Yesu ninh gorngv taux yiem naaiv lungh ndiev mborqv jaax ngorc hnaangx ndau dongz deix jauv naaiv, mbuo haiz mi'aqv. Mborqv jaax maaih zeqc naanc mv deix naaiv mbuo haiz mi'aqv. Mbuo hiuv duqv taux naaic aqv, wuov ninh mv gaengh taux mv baac bun deix eix leiz cuotv daaih bun mbuo mengh baeqc taux ninh nyei waac. Taux naaic da'fatv haic aqv. Ninh oix daaih zipv mbuo dongh wuov ging jienv hnyouv zuov nyungc wuov deix wuov. Nor naaic Ging-Sou ninh njaaux mbuo ging hnyouv. Ih hnoi mbuo fungx gorngv taux mbuo oix zuqc ging hnyouv. Ging hnyouv naaic hnangv nor zoux wuov. Dangh mbuo gorngv jienv mingh, Ging-Sou zungv oix njaaux mbuo ging hnyouv naaic, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux oc. Ninh gorngv, da'nyeic ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. Ni hnangv nor gorngv meih mv ging hnyouv, gorngv meih hnangv Noyaa gitv lungh ndiev wuov meih mv ging hnyouv nor, dongh wuov deix mienh wuov zoux cing-jaa hopv diuv nyanc orv wuov, njien-youh haic wuov, ninh mbuo mv ging hnyouv, ninh mbuo mv sienx. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh oix mietc lungh ndiev. Ninh mbuo mv sienx mbiungc-suiv imx oix yiemx lungh ndiev. Ninh mbuo mv ging hnyouv. Aeqv, ninh mbuo mingh haaix? Taux mbiungc-suiv imx yiemx naaic ninh mbuo hnangv haaix nor? Zuqc guaatv mingh, zuqc guaatv mingh mietc nzengc mi'aqv. Ni hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Ziouv Yesu naaic ninh mingh taux tin-dorngh ninh aengx daaih da'nyeic nzunc. Dongh mv nzunc aqv, mbuo hnangv Noyaa nyei lungh ndiev nor, gorngv haaix dauh ging jienv hnyouv wuov deix nor, ninh haaix zanc mbungh jienv fioux ganh cing-nzengc, guangc nzengc hiuang orqv nyei za'eix, zoux cing-nzengc nyei zuov jienv. M'dauh naaic ninh haaix zanc yaac ging jienv hnyouv naaic, Ziouv Yesu daaih ninh mv maaih dorngx guaax hnyouv. Ninh mv zuqc nzauh heix Ziouv Yesu mietc ninh, yaac mv nzauh heix Ziouv Yesu dingc ninh nyei zuiz. Ninh baengh orn nyei buangh Ziouv Yesu. Hnangv nor, hnangv wuov Noyaa wuov, ninh mbuo hnangv nor. Da'faam yiemc, zuangx mienh gorngv taaih baengh aqv loh, maiv zuqc gamh nziex aqv. Wuov zanc meih mbuo ziouc liemh zeih zuqc mietc hnangv m'sieqv dorn liemh zeih mun gu'nguaaz nor, maiv haih biaux mv ndutv. Da'hnangv nor, biaux mv ndutv. Ziouv Yesu daaih naaic biaux mv ndutv. Mbuo gorngv taaih baengh aqv, norm baamh gen fai ih jaax hnoi mbuo mangc gaax lungh ndiev goiv yienc, mienh buatc taaih baengh haic aqv. Deic-bung mv haih faanv aqv loh, mv mborqv jaax lorqc. Deic-bung ceix jienv mingh, maaiz maaic nyei mienh zoux saeng-eix ndongc haaix wangc la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Zunc nyaanh, zunc baamh gen nyei yietc zungv. Hnangv nor wuov, mbuo mv hiuv naaic, mbuo mangc buatc ih zanc aengx cuotv daaih hnangv nor, mbuo hiuv duqv mv norm baamh gen oix jiex nyei hnoi se hnangv nor nyungc. Jangx daaih wuov Baulo gorngv za'gengh jienv haic. Jaax hnoi naaiv mbuo sienx Ziouv Yesu oix daaih naaic gauh fatv mbuo jiez gorn sienx Yesu wuov zanc. Za'gengh zien nyei, mbuo buatc hnangv nor, weic zuqc mbuo dauh dauh mienh mbuo gox jienv gox jienv mingh oc, mbuo nyei hnyangx-jeiv naaic nitv fatv nitv fatv jienv Tin-Hungh mingh. Ninh daaih nduov mbuo daaih mv lauh, mbuo daaih duqv mingh buangh Tin-Hungh aqv. Hnangv beiv taux hnangv yie ih zanc naaiv 70 lengh mienh naaiv, yie sienx Tin-Hungh naaic yie 30 hnyangx hnangv hnyangx-jeiv naaic, yie sienx Tin-Hungh daaih. Ih zanc yie duqv 73 hnyangx aqv. Hnangv nor naaic yie haih ziangh duqv taux 40 lengh hnyangx nyei fai? Yie sienx Tin-Hungh daaih yie duqv 40 lengh hnyangx aqv. Yie aengx yie naaiv mingh yie duqv 73, yie aengx ziangh duqv 43 hnyangx nyei fai? Mv duqv aqv. Gauh fatv. Hnangv nor naaic gauh fatv. Mbuo dauh dauh gox nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv taux Ging-Sou naaic hnangv nor, mbuo nitv fatv nitv fatv nitv fatv jienv Tin-Hungh mingh. Mv baac mbuo mienh lunx mienh naaic, haiz mbuo nyei buonv-sin wangc siangx, haiz njien-youh orn-lorqc baengh orn naaic, mbuo mv jangx taux, mv jangx taux hnangv nor nyungc. Hnangv nor se daaih nduov gauh camv mienh lunx mienh naaic m'normh hoz. Ging-Sou nyei waac naaic mv bieqc ninh mbuo nyei m'normh. Ninh mbuo oix hlioux m'normh maiv zipv Tin-Hungh nyei waac. Cingx daaih mienh lunx mienh ih jaax hnoi naaic, za'naaic nduov guangc mv zoux leiz-baaix, mv haiz maaih Tin-Hungh aqv, mv hiuv Tin-Hungh aqv, yungz biauv hnangv. Hnangv nor ninh mbuo nyei Tin-Hungh se yiem naaiv baamh gen hnangv, mv maaih aqv. Hnangv nor naaiv se benx nzauh heix haic nyei sic nyungc. Nor cai Baulo cai njaaux taux hnangv nor biaux mv ndutv zuiz. Mbuo biaux mv ndutv Ziouv Yesu, biaux mv ndutv Tin-Hungh dingc zuiz wuov norm hnoi wuov. Hnangv m'sieqv dorn, ninh cai duqv beiv taux hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor. M'sieqv dorn naaic ninh maaih sin nyei ziangh hoc ninh mv hiuv duqv haaix hnoi mun. Ninh hiuv duqv maaih norm hnoi oix zuqc yungz gu'nguaaz nyei, mv baac mv hiuv duqv haaix hnoi mun. Ninh mv gaengh mbungh, mv zuqc nzauh heix haaix nyungc. Mv baac liemh zeih mun hiuv duqv naaiv gu'nguaaz taux ziangh hoc aqv, oix zuqc mingh yungz aqv. Hnangv nor, Naaiv se Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo dauh dauh mienh oc. Mbuo bun mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, ging jienv hnyouv zuov Ziouv, longc nzengc hnyouv. Haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh mbuo oix zuqc guangc. Haaix nyungc mv puix Tin-Hungh mbuo zuqc guangc. Hnangv nor se daaih wuov ging hnyouv zuov se hnangv nor. Da'nyeic norm hoc-dauh gorngv, oix zuqc nyie daaih, oix zuqc nyie daaih, weic zuqc mbuo ih jaax hnoi mbuo gengh m'njormh. M'njormh naaic se mv zeiz mbuo Yesu mienh m'njormh nyei aqv. M'njormh naaic nyieqc nyei mienh, dongh mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh wuov, ninh mbuo m'njormh. Ninh mbuo zoux nyei sic naaic fungx hnangv lungh muonz zanc zoux nyei gong. Ninh mbuo mv zeiz lungh hnoi zanc nyungc. Mbuo naaic benx lungh hnoi zanc nyei mienh. Hnangv nor naaic mbuo mv dungx hnangv nyieqc nyei mienh. Ging-Sou gorngv, ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, meih mbuo maiv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz. Hnangv naaic, wuov norm hnoi maiv horpc zuqc taux hnangv janx-zaqc daaih wuov nor. Maiv horpc zuqc taux hnangv janx-zaqc daaih. Naaiv se da'feix yiemc wuov oc. Gorngv mbuo buatc naaiv norm hnoi naaic se wuov hnangv janx-zaqc daaih nor, bun cing daaih mbuo daaih m'njormh nyei janx-zaqc naaic daaih. Yie jangx taux nyei hnoi, jiex daaih i ziex norm อาทิตย์ wuov, duqv yietc hlaax nyieqc mv baac lorqc. Ndau nauz bun naaiv cietv nyei forv-zeih camv haic, yie haiz ndiux caux jienv nyei niouv cie forv-zeih naaic haiz dapv jienv mbuoqc naaic hniev haic. Yie zorqv cuotv mingh koi office nyei forv-zeih naaic, i norm hnangv naaic yie ndiux caux jienv cie nyei forv-zeih. Koi laatc wuov gaengh naaic i norm naaic hlo hniev nyei. Liuz naaic yie za'naaic wuov zorqv an jienv wuov lutv, maiv guon lutv. Mv hiuv duqv naaic dorh jienv naaic mv guon lutv wuov nzunc naaiv janx yaac guei daaih koi nyei lutv. Bieqc mingh daaih zorqv gu'nyuoz cie ga'naaiv mbienv forqv nzengc, mv maaih hnyouv lorqc. Daaih maaih deix i norm forv-zeih hnangv nor zorqv jienv mingh aqv. Mv baac maaih yietc nyungc yie koi ga'laah gaengh wuov norm ga'naaiv wuov, an jienv naaic lutv gu'nguaaic wuov, mbuo waan wuov torngv nyutc haaix wuov kuaaiv ga'naaiv wuov. Mv baac ninh mv buatc, gorngv ninh buatc nyopv naaic, naaic ninh zatv nqoi lorqc, zatv nqoi gaengh haeqv daic yie mbuo lorqc. Mv baac nduov laengz zingh Tin-Hungh, ninh mv zorqv norm ga'naaiv. Hnangv nor ninh za'naaic nduov janx-zaqc daaih nimc nyei ga'naaiv aqv, weic zuqc yie mv ging hnyouv, mv lorqc gaengh hnangv nor. Naaiv Ging-Sou hnangv nor gorngv nyungc leiz. Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo, mbuo zuqc nyie daaih. Nyie daaih mv dungx njormh, ging jienv hnyouv wuov hnangv nor. Da'hmz yiemc ninh gorngv, meih mbuo yietc zungv zoux yiem njang nyei mienh yaac guei lungh hnoi zanc. Mbuo maiv zeiz guei lungh muonz zanc fai zoux yiem hmuangx nyei mienh ni. Mbuo Yesu mienh naaic mbuo mv guei baamh gen zoux nyei jauv. Mbuo naaic benx lungh hnoi zanc nyei mienh. Lungh hnoi zanc nyei mienh se Tin-Hungh njaaux mbuo zoux horpc nyei jauv wuov. Njang naaic ziux haaix nyungc naaic daaih longx aqv. Hmuangx naaic meih mangc mv buatc, zoux haaix nyungc naaic mv cing-nzengc aqv. Hnangv nor, mbuo mienh zoux zaqc naaic, nzengc lungh muonz zanc mingh zoux mv zeiz. Lungh hnoi zanc naaic nqaengc gau mienh buatc. Yie mv baac wuov zanc yie zoux baeng wuov, yie mingh mbuo fekv taanx, yie mbuo nimc janx nyei domh yunh mingh an jienv wuov ndau lomh mbiorqc. Yie gorngv jiex lorqc, mv baac gorngv taux yiem hmuangx zoux nyei gong, maaic bun mienh. Zuqc hnoi naaic ndui jienv wuov, mienh mv gaengh daaih maaiz, da'nyeic hnoi mingh mangc daaih wuov ndui wuov m'gux-zaqv lomc daaih dorngh dorngx njang wuov daaih maiv hnyouv torngv orqc. Diqv dien lungh muonz zanc naaiv hmuangx daaih buatc hnangv lomh mbiorqc hmuangx nyei nor, lungh hnoi mingh taux mangc buatc wuov dorngx njang nyei an jienv wuov. Hnangv nor naaic wuov yiem hmuangx zoux nyei gong se maiv benx nyungc wuov, wuov benx zoux waaic nyei jauv wuov. Hnangv nor cai Ging-Sou cai njaaux taux mbuo, mbuo mv zeiz yiem zoux hmuangx nyei mienh, mbuo yiem njang nyei mienh. Da'luoqc yiemc ninh gorngv, hnangv naaiv mbuo maiv dungx hnangv nyieqc nyei mienh m'njormh, oix zuqc ging jienv hnyouv gunv jienv ganh. Weic zuqc m'njormh nyei mienh se lungh muonz zanc m'njormh ni. Diuv nquin nyei mienh lungh muonz zanc nquin. Diuv naaic yaac fih hnangv nyei. Gorngv meih sienx Tin-Hungh, meih hnamv Tin-Hungh, meih yaac mv hopv diuv, weic zuqc diuv naaic zoux waaic sic. Naaic mv hiuv Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo hopv. Gorngv meih zuqc se sienx Tin-Hungh daaih meih se nanv jienv diuh gorngc, a'hneiv haic diuh gorngc, naaic meih yaac benx diuv nquin nyei mienh, meih yaac benx lungh muonz zanc nyei mienh, maiv puix. Meih dongh naaic meih Ziouv Yesu taux meih nanv jienv diuh gorngc nor meih hnangv nor zoux. Tin-Hungh ninh mv dorh hopv diuv mienh mingh tin-dorngh. Tin-Hungh naaic ninh dorh ging jienv hnyouv zoux cing-nzengc nyei mienh mingh tin-dorngh. Hnangv nor se daaih Yesu mienh oix zuqc fioux ganh, oix zuqc benx cing-nzengc nyei mienh daaih nyie daaih zuov jienv Ziouv Yesu. Naaiv se eix leiz se guangc nzengc dongh wuov haaix nyungc maiv horpc, mbuo maiv horpc zuqc zoux. Zoux nyei se bun mv dorngc Ging-Sou, doix-dekc Ging-Sou nyei wuov deix meih oix zuqc dingh. Ging-Sou njaaux mbuo hnangv nor oc. Benx wuov diuv nquin nyei mienh se lungh muonz zanc nquin. Hnangv nor, lungh muonz zanc dongh wuov yiem hmuangx nyei mienh zoux hnangv, mv zeiz mbuo, mbuo yiem njang oc. Hnangv nor, ih jangx zuqc wuov ziex dauh fin-saeng mbuo njaaux Ging-Sou mbuo, mbuo nyei yietc norm bottle wuom naaic meih an diqv dien ga'naaiv laengc njiec mingh nor meih hopv nyei fai? Meih mv hopv aqv. Weic zuqc ninh haih laengc mienh maaih zuiz nyei ga'naaiv, mv cing-nzengc. Gorngv meih hopv nor njiec mingh ninh doqc meih aqv. Hnangv nor, naaiv se leiz se hnangv nor, benx yiem njang nyei mienh aah, mbuo zuqc simv ziex nyungc oc. Simv waaic nyei jauv, za'gengh mangc dingc, liepc dingc hnyouv gan Ziouv Yesu. Da'faam, gunv jienv ganh, oix zuqc gunv jienv ganh. Ging-Sou njaaux mbuo naaic, mbuo haiz zuiz daaih baeng mbuo, mbuo zuqc gunv jienv ganh. Mv dungx muangx baamh gen nduov mbuo, mv dungx muangx haaix nyungc jaav leiz daaih nduov mbuo, gunv jienv ganh. Mv dungx muangx zuiz daaih yuoqc mbuo, dorh ziex nyungc jauv daaih yuoqc mbuo wuov, hoic mbuo wuov. Hnangv nor naaic wuov se benx oix zuqc gunv ganh. Nyie daaih gunv jienv ganh. Yiem naaiv da'betv mingh taux da'ziepc naaiv. Mv baac mbuo guei lungh hnoi zanc ziouc oix zuqc gunv ganh, gunv duqv ganh. Oix zuqc longc sienx Yesu nyei hnyouv caux hnamv mienh nyei hnyouv zoux hlieqv-jaapv, buang jienv la'kuotv. Yaac oix zuqc maaih lamh hnamv oix duqv njoux weic zoux hlieqv-muoc ndongx jienv. Maaih haaix nyungc eix leiz? Hlieqv-jaapv, hlieqv-muoc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu nyei hnyouv, hlieqv-jaapv se hnamv mienh. Gorngv meih hnamv mienh nor, mienh haih zoux hoic meih nyei fai? Gorngv meih hnamv mienh naaic, mienh nzorng meih nyei fai? Gorngv meih hnamv mienh naaic, mienh youx meih nyei fai? Mienh a'hneiv. Mbuo buatc ndau mienh zoux zaqc hungh fai mienh orqv mienh naaic, gorngv meih mingh zoux longx caux ninh mbuo gorngv waac longx nor, ninh mbuo mv zoux orqv hoic meih aqv. Hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo hnyouv kuh yiem aqv. Hnangv nor, naaiv se hnamv mienh nyei hnyouv. Hnamv mienh nyei hnyouv se Ziouv Yesu nyei hnyouv. Mbuo Yesu mienh naaiv hnangv nor nyungc. Zoux hlieqv-muoc ndongx jienv se njoux en. Mbuo hiuv duqv njoux en se daaih yiem Tin-Hungh daaih. Meih hnamv Tin-Hungh, meih sienx Tin-Hungh, meih longc Tin-Hungh zoux meih nyei Ziouv, benx njoux en, benx hlieqv-muoc ndongx jienv. Torngv-baaih se dongh naaic mbuo buatc mborqv jaax, mbuo buatc haaix fai mborqv jaax janx-baeng naaic, ninh mbuo zorqv hlieqv-muoc ndongx jienv, zorqv mbuo nyei buang la'kuotv nyei ga'naaiv wuov ginc, wuov jaa-muotc, yietc zungv zorng nzoih. Hnangv yiem E^fe^so da'luoqc zaang 14 yiemc wuov ninh gorngv duqv mengh gorngv mv deix jauv naaiv, hlieqv-jaapv hlieqv-muoc, mborqv jaax hnangv nor naaic. Mbuo yaac hnangv nor, mbuo Yesu mienh naaic benx wuov caux Saadaan caux ndaamv-lungh wuov dauh mienv mborqv jaax, mbuo oix zuqc zorng jienv longc Ziouv Yesu nyei hatc maaz, Ziouv Yesu nyei hnamv, Ziouv Yesu nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih mborqv duqv hingh aqv. Dauh hieh guaiv mienv naaic, ninh dorh ziex nyungc ninh nyei hangh dauh fai ninh nyei yuoqc mbuo nyei fangx fai yuoqc fei fangx, mv deix jauv naaiv daaih yuoqc mbuo, dorh baamh gen nzueic haic nyei haaix nyungc wuov mbuo oix nyei wuov, daaih hoic mbuo. Gorngv mbuo mv duqv nor, mbuo ziouc maaih nzaeng nyei jauv aqv. Hnangv nor wuov, naaiv se mbuo oix zuqc maaih naaiv zoux mbuo nyei torngv-baaih, bun mbuo haih hingh Saadaan hieh guaiv mienv, bun mbuo wuov hnoi-hnoi oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv. Mbuo buatc wuov dauh, Zelensky, yiem haaix Ukraine wuov, ninh zoux president mv baac ninh oix zuqc zorng jienv janx-baeng, oix zuqc mborqv jaax. Ninh zoux bieiv nyei mienh oix zuqc hnangv nor, oix zuqc njiec buoz. Hnangv nor cingx daaih wuov zoux janx-baeng cingx daaih wuov mbuo nyei baeng-maanh cingx daaih a'hneiv, cingx daaih maaih hnyouv qaqv. Hnangv nor naaic wuov, gorngv taux maaih hnyouv qaqv nyei jauv se laanh dengv laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv. Gorngv mbuo mv maaih, laanh mv orn laanh, laanh mv dengv laanh, Liuz dangh meih huin, meih huin nqaang mangc meih nyei, yie huin nqaang mangc meih nyei, maaih baengh orn nyei fai? Gu'kuotv bun gu'kuotv. Meih mv oix mangc yie, mv oix mangc meih aqv, weic zuqc meih gorngv nyei waac mv zien. Hnangv nor se daaih wuov Ging-Sou njaaux mbuo, oix zuqc laanh dengv laanh sienx Yesu naaiv duqv njoux nyei jauv naaiv aqc nyei. Mingh deic nyuoqc nyei jauv hungh hec nyei lorqc. I diuh jauv hnangv. I diuh jauv hnangv taux ziangh hoc naaic. Maaih diuh dongh wuov meih ih zanc meih mv gunv taux haaix nyungc, mv gunv taux meih nyei maengc wuov, taux wuov norm hnoi meih duqv buatc aqv. Meih taux wuov norm jauv-caax wuov, meih duqv buatc aqv. Meih zoux longx fai zoux ciouv wuov, taux naaic Tin-Hungh winh bun mbuo dauh dauh mienh. Mbuo mv oix mangc aqv, dongh mbuo mingh norm dorngx wuov, dongh mbuo ih zanc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov, taux wuov nor mbuo hungx jienv dongh wuov yietc liuz zieqc nyei mbuo yiem wuov guaax douz wuov, mbuo hungx jienv naaic mingh aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo fioux cing-nzengc nyei jauv wuov, mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, daux gaux lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh oix tengx mbuo. Mbuo ganh mbuo zoux mv cuotv, mbuo zuiz-mienh, mbuo zuiz-mienh mbuo zoux mv cuotv longx nyei jauv naaic. Nyungc-nyungc mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, mbuo se daaih haih maaih qaqv, haih se daaih borngz duqv hingh. Mbuo hnoi-hnoi yaac oix zuqc borngz mv deix waaic sic naaiv. Mv zeiz gorngv sienx liuz ziouc duqv aqv, yie jiex liuz leiz yaac duqv aqv. Mv zeiz hnangv nor orqc. Mbuo oix zuqc aengx goiv hnyouv duqv njoux nyei jauv naaic. Mv zeiz yiem naaic orqc. Duqv njoux nyei jauv naaic mbuo oix zuqc caux zuiz borngz jaax, mbuo oix zuqc sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo zuqc gan Ziouv Yesu. Yesu heuc mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Hnangv nor, naaiv se nyei gunv jienv ganh nyei maengc hnangv nor. Hnangv nor wuov, da'juov yiemc ninh gorngv, da'10 yiemc ninh gorngv, Giduc weic mbuo daic hnangv naaic ninh aengx daaih wuov zanc, maiv gunv mbuo ziangh fai daic mingh, ninh oix bun mbuo caux ninh yiem ni. Hnangv nor, dongh naaiv aqv, Giduc weic mbuo daic mi'aqv. Ninh duqv mingh tin-dorngh mi'aqv. Ninh aengx daaih da'nyeic nzunc wuov, ninh aengx daaih, wuov daaih zoux haaix nyungc? Daaih dorh mbuo. Ninh daaih dorh mbuo mingh mv nzunc naaiv, ninh ei mbuo zoux yiem naaiv baamh gen, nyunc ei mbuo nyei hnyouv nyunc zoux nyei jauv wuov. Gorngv meih zoux duqv horpc, meih ei jienv ninh nyei waac zoux, meih baengh orn nyei buangh ninh. Mv maaih taux norm jauv-caax meih mv zuqc mingh dongh mienh wuov, mingh meih buatc gamh nziex haic nyei dorngx wuov, meih mv zuqc aqv. Meih mingh nyei dorngx naaic taux naaic ninh nuqv mbuox meih mingh ninh bung aqv. Hnangv nor, Giduc ninh daaih hnangv nor. Hnangv yiem wuov Hipv^lu Ging-Sou wuov, ninh gorngv taux dauh dauh zungv maaih nzunc daic wuov. Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc wuov, dauh dauh zungv maaih nzunc daic. Zoux longx wuov deix nor, duqv ziangh jienv, zoux waaic wuov deix duqv dingc jienv zuiz aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac orqc, bun mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei sienx, gan longx Tin-Hungh, mv dungx gan baamh gen. Baamh gen se dorh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc. Hnangv nor, da'hmz ninh gorngv laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Yiem wuov 11 yiemc. Weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Hnangv nor, longc jienv hnangv nor mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo mv maaih, mbuo sienx daaih naaic, mienh mv orn mbuo nyei hnyouv fai mienh laanh mv taux laanh wuov orn hnyouv doic nor, mv maaih nor, mbuo ganh sienx daaih ndungh ndungh nyei yiem wuov biauv hnangv nor, mv lorz doic, ei mbuo nyei hnyouv yiem wuov biauv hopv diuv caux dongh wuov bueix njormh wuov guanh zoux doic nor, hnangv nor naaic mbuo hnangv nor, mbuo maiv haih henv mbuo nyei sienx fim naaic. Daaih ndortv jienv njiec hnangv, ndortv jienv njiec taux mbuo haiz mv maaih hnyouv mueiz yiem Tin-Hungh, mv laengz yiem zuangx mienh mbu'ndongx, yiem sienx maiv sienx Tin-Hungh nyei mbu'ndongx, mbuo zungv maiv laengz, maiv laengz mbuo sienx Tin-Hungh aqv. Gorngv yie laengz naaic haiz nyaiv haic, weic zuqc sienx Tin-Hungh naaic mv hnangv ninh mbuo aqv, ganh nyungc aqv. Mv zeiz nor maaih deix gorngv meih sienx Tin-Hungh yaac yie mbuo hnangv nor zoux, meih yaac caux jienv zoux, yaac maaih mienh naaic nyei. Maaih mienh naaic taux ninh mbuo wuov deix, buatc wuov deix naaic mv zoux niaa, meih yaac caux jienv yie mbuo haih zoux duqv. Ninh mbuo gengh hnangv nor naaic nyei. Ninh mbuo mv sienx mienh naaic ninh mangc jienv meih nyei. Meih sienx Tin-Hungh daaih meih buatc ninh mbuo, ninh mbuo buatc meih mv caux ninh mbuo nor, ninh mbuo hiuv duqv naaic deix mienh naaic gengh sienx Tin-Hungh. Gorngv meih caux jienv ninh mbuo zoux nyei nor, ninh mbuo aengx haih daaih gox, dongh mbuo mv caux ninh mbuo zoux doic wuov deix nyei, ninh mbuo aengx daaih gorngv mbuox, wuov dauh, wuov dauh wuov naaic, ninh mbuo hnangv nor gorngv aqv, yie duqv haiz jiex mienh mbuox yie nyei. Naaiv se gorngv taux nduov wuov mbuo laanh mv tengx laanh nor, mbuo ndortv njiec, mbuo haih hnangv nor zuqc mienh daanh mbuo, daanh mbuo mv ginv jiex, mbuo mv maaih nyungc zeiv, mienh aengx daanh mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv nor cingx daaih nduov wuov laanh oix zuqc ceix laanh henv jiex daaih. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, nduov wuov ih hnyangx mbuo laaic duqv, mbuo jiu-baang mv haih maaih haaix dauh nduov wuov siev duqv ziangh hoc miuc huaav wuic nor. Nduov wuov yie ganh nor, daauh dangh nor yie haiz maaih baengc nyei, ganh nor haiz duqv yietc hnoi kuh yiem, duqv yietc hnoi haiz mv kuh yiem, buonv-sin naaic haiz yaac aax mv benx kuh yiem. Wuov dauh m'gux yaac, ninh yaac mingh nduov wuov mbatc gauh mbiauz, benx allergy daaih jangx ndiev sietv. Jangx ndiev sietv, hnangv mienh gorngv meih naaic jangx ndiev sietv, mv baac se mv zeiz dongh nyungc sietv oc, ninh za'gengh benx allergy sietv daaih. Mv siau aqv, sietv daaih m'normh biouv haaix ndau omx nzengc, kouv aqv, hnangv nor mv haih mingh aqv nor. Mv baac taux ziangh hoc nor ninh yaac nduov wuov longx daqv. Yie yaac haiz henv nyei wangc siangx nyei nor, nduov wuov laengz zingh nduov wuov Meix duqv caux ninh nyei nziez gux gorngv waac nor, ninh nziez gux yaac haiz Meix gorngv nor, o, Meix mbuo yaac mingh nor, ninh yaac nduov wuov hnangv nor nor, guei liemh nyei birthday oc, guei liemh nyei retire nor, nduov wuov hnangv nor nor, lomh nzoih mingh nor haiz a'hneiv nyei, mingh nor jiu-baang doic yaac mingh camv dauh nyei, nduov wuov mingh haiz maiv zuqc nyaiv ganh norm jiu-baang oc, da'lengc mv go nyei, nduov wuov mbuo gorngv mbuo mienh nor ganh norm jiu-baang mingh, mbuo ganh guaih mingh zungv mv maaih สีหาโต nor, nduov wuov kuh jatv aqv. Ninh loc heuc mbuo zoux สีหาโต, mbuo naaiv สีหาโต oc. Liuz hnyangx mbuo se jiex ndaangc สีหาโต mi'aqv, aengx gauh camv deix. Laengz zingh Tin-Hungh. Dih hnyangx ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh aengx bun mbuo tiuv hnoi da'fatv ziouc dongh wuov gaeqv biouv deix. Dih hnyangx nor mbuo mv maaih dorngx jaiv sin aqv. Gaeqv biouv nyei mienh nor, biouv yaac mv gaengh zuoqc oc. Nduov wuov jiex daaih วันที่ 4, วันที่ 4 mbuo domh nzoih gorngv mbuo buonv-sin wangc siangx nyei, maaih hnyouv nyauv mbuo nor, mbuo lomh nzoih aengx mingh. Mingh naaic daaih mbuo mv zeiz gorngv mingh taux mbuo zoux haiz yie mbuo a'hneiv haic, njien-youh haic, haiz Ging-Sou njaaux liuz yie haiz maaih qaqv haic, se mv zeiz dauh dauh haih duqv lorqc. Laanh tengx laanh, laanh dengv laanh, mv baac meih mingh taux wuov yietc norm wuic meih ndongc haaix meih maaih yietc dauh mienh gorngv nyei waac haih orn duqv meih nyei hnyouv, tengx meih haih maaih nyungc qaqv. Hnangv nor nduov wuov mv zeiz gorngv mingh gau za'naaic kungx buoz baeqc zaux nyei nzuonx, meih ndongc haaix daaih duqv nyungc lorqc. Hnangv nor nduov wuov orn mienh muoz nyei hnyouv, jiu-baang doic nyei hnyouv, bun mbuo haih jorm hnyouv nitv fatv Tin-Hungh, mv dungx gan baamh gen, baamh gen mv haih tengx mbuo hnangv nor. Nduov wuov Fi^lipv^poi 2 zaang 3 yiemc ninh gorngv, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Hnangv nor mbuo Yesu mienh naaic, mbuo mv dungx douh mbuo ganh duqv longx. Naaiv ninh mbuo mingh, mbuo mv zuqc mingh fai hnangv nor, ninh mbuo mv zuqc mingh lorqc naaic, mv tengx mbuo lorqc naaic, mbuo mv tengx mienh ni, naaic mbuo douh mbuo ganh duqv longx. Mbuo oix zuqc tengx mienh, bun mienh gauh duqv longx mbuo. Hnangv nor Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo. Hnangv nor aengx mv gaengh nzengc oc, Ging-Sou aengx maaih. Hnangv nor mbuo mangc taux da'hmz nzutv nor waac, yiem wuov Maako, Maako Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc, maiv haaix zanc taux, maiv maaih haaix dauh hiuv. Liemh tin-dorngh nyei fin-mienh, yaac liemh tin-dorngh nyei fin-mienh maiv hiuv, Dorn yaac maiv hiuv, kungx Zaangc Diex ganh hnangv ni. Hnangv nor naaic, wuov, meih hnamv gaax, Yesu daaih da'nyeic nzunc naaiv, maiv haaix dauh hiuv. Yesu yaac mv hiuv, fin-mienh yaac mv hiuv, maiv haaix dauh hiuv aqv. Kungx Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Tin-Hungh ninh mv zeiz oix bun mbuo hiuv ndaangc, zeiz nyei fai? Gorngv mbuo hiuv ndaangc nor, ih zanc mbuo njiec qaqv baamz zuiz. Zuov taux njang hnoi Ziouv Yesu daaih loh, ih hnoi ih cai gorngv guai hnyouv, yie hnamv meih, Tin-Hungh aac, yie sienx meih. Tin-Hungh mv longc. Tin-Hungh oix mbuo jaa-ndaangc, oix mbuo liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc cing-nzengc nyei zuov jienv ninh. Ninh bun Yesu daaih hnangv nor, cai gorngv hnangv janx-zaqc, hnangv janx-zaqc daaih nor. 33 yiemc. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc faix fim, ging jienv hnyouv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm ziangh hoc haaix zanc taux. Maiv dauh hiuv, oix zuqc ging hnyouv hnangv. Hnangv nor ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv oix zuqc ging hnyouv, ging hnyouv fioux ganh cing-nzengc. Hnangv wuov 1 Bide 1 zaang 16 yiemc naaiv ga'ndiev naaiv ninh gorngv, Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Ni, gorngv meih mv cing-nzengc nor, Tin-Hungh hnangv haaix nor haih tengx meih? Weic zuqc jaa-ndaangc jaa-ndaangc mbuox, loz-hnoi douc waac mienh zungv mbuox, ih jaax hnoi yaac wuov fin-saeng yiem leiz-baaix dorngh yaac zunh mbuox cing-nzengc. Mbuo ganh yaac doqc Ging-Sou njaaux mbuo cing-nzengc, oix zuqc zoux cing-nzengc. Yesu cing-nzengc nyei. Mbuo mv ziangh buonv Ging-Sou mbuo koi, mbuo mv haiz Ziouv Yesu gorngv-baeqc yiem haaix, mbuo mv haiz Ziouv Yesu baamz zuiz yiem haaix. Yesu ninh cing-nzengc, ninh daaih cing-nzengc hnangv. Ninh gauh camv jiex Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc cing-nzengc, njaaux mbuo mingh tin-dorngh kouv haic, njaaux mbuo mingh tin-dorngh oix zuqc siouc zuiz. Ging-Sou ninh mv gorngv camv gauh mingh tin-dorngh caux mingh deic nyuoqc, ninh gorngv njaaux mingh deic nyuoqc gauh camv jiex mingh tin-dorngh. Tin-dorngh naaic ninh mv zuqc gorngv camv, weic zuqc yiem wuov baengh orn njien-youh nauc nyitc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv zuqc butv baengc, mv zuqc mun, mv zuqc nyiemv. Njien-youh ninh daaih hnangv nor, njien-youh hnangv, ninh mv maaih hnyouv zuqc gorngv camv. Ninh mv zuqc njaaux mbuo hnangv haaix nor. Ninh njaaux mbuo, mbuo mv zuqc mingh deic nyuoqc, njaaux mbuo zoux cing-nzengc, njaaux mbuo ziepc zuoqv hnyouv gan Tin-Hungh. Hnangv nor, duqv naaiv nzaangc siqv mv deix naaiv oc, naaiv se yie fiev daaih bun mbuo longc jienv jiex oc. Ninh gorngv hnangv naaic, mbuo za'gengh oix zuqc ging jienv hnyouv zoux cing-nzengc mienh, maiv dungx gan baamh gen. Baamh gen se mingh deic nyuoqc. Oix zuqc longc nzengc hnyouv gan Yesu, se duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Ging-Sou daaih heuc mbuo gan Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, mv dungx gan baamh gen. Naaiv i joux waac hnangv lorqc. Dongh naaiv mbuo ziangh hnoi yiem naaiv muangx se dongh naaiv hnangv. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix daaih, mbuo zoux nyungc zeiv bun mienh ganh dauh haih zuotc nyungc zeiv hiuv duqv Tin-Hungh, mv zuqc ndortv deic nyuoqc.